Karon day nga adlaw kay gitagaan man tag kinhason sa taga-isla sumutong nakahuna-una ko nga magluto ko karyoka nga balanghoy. Lami ka adyo ni si Ja ato ni si Jang palamanan sa adobong kinhason. Hello everyone, maayong adlaw sa inyong tanan o magandang araw sa ating lahat, and for today's video nga kay nanguha ko og balanghoy. Sumaotong for today's video kay magluto tag karyoka nga gamit kay kaning balanghoy. Unja ang pinakauna jud natong gibuhat kay nanguha ko og balanghoy kay ato ni si Jang gamiton karon. Lami badya ka ning balanghoy ja kay pugad si Ja unja labo si Ja kaadyo og unod. Unja pagkahuman kay ni uli nako, unja pag uli nako kay ako si Jang gipanitan dajon kay ato pamalagi ni si Jang anid niron. Unja diha adi ay kay ato na sa Jang gipanitan dajon kay aron madali puda sa atong gipambuhat karon. Unja pagkahuman kay ako si Jang gihugasan, unja gihumulan pud ako si Ja og tubig kay aron dili maitom. Unja ako na lang pong gilapwaan ang kinhason nga ipalaman sa atong karyoka. Unja karon samtang kapaabot sa akong gipabukawan nga kinhason sumutong ako na lang pong gibitso ang atong bulanghoy. Unja sa wala magdugay kay nahumanad jud nato si Ja og bitso, unja ako pa na si Jang gitakuban diha. Unja sa wala magdugay kay naluto natong kinhason sumutong ako si Jang gihagpatan sa ijahang unod. Kani din kinasona kay gitawag ni si Jess amua og sudsulod-sulod. Unja kay ato pa malagi to si Jang ipalaman sumutong ako si Jang gipino kay aron lami kaadyo si Ja kanon. Unja usa nato si Ja ipalaman kay ato sana si Jang adobohon kay aron lami kaadyo si Ja. Unja ato ra nagilunod ang atong sudsulod-sulod. Unja ato ra na si Jang itimplahan kay aron lami kaadyo si Ja. Din diha adi ay kay ako nang gipug-an ang bulanghoy kuhaan sa ijang duga kay aron dili si Ja paet. Unja karon kay ako si Jang giplat-plat unja gibutangan si Jess ijang tunga og adobong kinhason. Unja ato ra na si Jang ligin-ligninon kay aron lami kaadyo si Ja. Then sa wala magdugay kay nagtakaang nakong mantika kay ako pamanggon ni si Jang pritohon dajon. Unja ato ra na si Jang balibalihon hangtod sa mag golden brown ijang color. Unja og maora to daghan kadyong salamat ninyo, amping taninyo kanunay o God bless.